Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee raan ni tɛth lɔaac. Ko ca cäŋ 25 kä pay 12, ca jɛ cup kä mal. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ dap Yecu Kritho rɛy cieŋ Nuääri kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn rɛy lɛr kɛnɛ mɛ banɛ ruac kɛ tɛth lɔaac ɛn daan ɛn ci lɔc na tɛth kɛ jɛ ko cikɛ cäŋ 25 kɛnɛ cop. Kiɛ ci kɛn dap Yecu Kritho ci kɛnɛ lat a gɔaa. Rɛy wec Nuääri kiɛ rol Nuääri cu mɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. Kɛ kɔr banɛ ruac kɛ mɛn lot Christmas jɛ beni kiɛ luɔt ŋukä lat kɛ jɛ kɛ jɛ mɔ kiɛ duɔ̱ɔ̱pɛ diɛn ca jɛ lath thi̱n ɔ ɛn mɛ lot Christmas, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi te kɛɛl kɛ jɛn video mɛ cu mɛn thuɔ̱kdɛ, banɛ liɛp thi̱n ɛmɛth. Mɛn go̱rɛ dee lath rɛy cärädun kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ. Dee subscribe kiɛ dee jɛ nyuak bä kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛri dee kɛn kulɛ mal a cup gua̱th ni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Go̱r kɔn ɣöö dee kɔn nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn, kä dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl bä kɛ Nuer Online TV. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi ruac ɛmɛ bi jɛ liŋ, kä bi jɛ thuk kɛɛliw, kɛ ɣöö banɛ duɔ̱ɔ̱pɛ daan in lot Christmas banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Banɛ cu rɛy ruacɛ daan banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Thur nɛmɛ ɛ thur tɛth lɔaac rɛy wec kɛmɛ. Gua̱a̱th in daan in ti Nuäärä thi̱n, kɛ ŋa̱riɛn kiɛ kɛ cuɔ̱ŋdiɛn kɛɛl kɛ Yecu Kritho kiɛ kɛ ti̱emdiɛn kɛ Yecu Kritho, ko ca jɛ dap kɛ cäŋ 24 kiɛ 5 kɛ wädär, dee lar ni ɣöö cäŋ 25 kɛ wädär kiɛ kɛ thaa 12. Ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛŋu mi lot Christmas ɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ni wen, ca Yecu Kritho ca jɛ dap thia̱a̱ŋ kɛ cäŋ 25. Ci lɔc nɛɛni ti ŋuan cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ rɛy rol Nuääri kɛɛliw cu mɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn ce̱tkɛ mi nɛn jiɛn ɛmɔ. Ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä nɛy diaal ko ba cäŋ ɛmɛ ba jɛ cop ko cäŋ ɛmɛ ɛ cäŋ mi man nɛy diaal. Dee lar ben ɣöö jɛn ɛ cäŋ mi thieek kɛ riɛk runkä kiɛ kɛ wä nath kä ruɔ̱n ɛ ji̱n di̱t, mi la ruɔ̱n 2025, 24, sorry. Cäŋ kä 24, la cäŋ 24, ɛ wä kä cäŋ 25 kä pay 12. Runi diaal ɛ cäŋ mi la nɛy ti ŋuan rɛy Nuääri kiɛ rɛy rol Nuääri cu mɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn la lɔcdiɛn la tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ ko jɛn ɛ cäŋ matdä Christian ni diaal, guäthnikiɛn diaal tekɛ thi̱n. Cäŋ ni mɛn tëëkɛ naath bä ti ci cuŋ kɛɛl kɛ la̱t Christmas kä ŋotdɛ bä nɛy ti ŋuan ɛ kɛn riwdiɛn, la lɔcdiɛn ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ mi ci Christmas cɛ ben, kä la ŋa̱r mɔ la ja ŋa̱r kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ ɣöö Christmas ɛŋu lotdɛ mɔ, kiɛ ɛŋu mi cuŋ Christmas kɛ jɛ, banɛ jɛ lat kɛɛl kiɛ banɛ jɛ liŋ. Ɛn jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ ni ɣöö ji̱n deri car bä deri jɛ kueŋ piny, ɛn ɛmɛ kɛ ruaacni ti cä jek gua̱n tin kɔn ɛn cakɛ la̱th thi̱n, cɛ kulɛ la̱th gua̱a̱th kɛɛl kä cɛ kɛ jakä jaat ti ciek ciek banɛ kɛ cu liŋ kɛɛl. Ɛn Christmas cɛ ti rɛy Baibol ɛ, thilɛ ciök mi ca jɛ gɔ̱r thi̱n rɛy Baibol kä ɛn ɣöö dee jɛ la̱t duŋni ɣöö ŋot ɛ tɛth lɔc naath. Gua̱a̱th ɛn bi Christmas thi̱n, ɛn Christmas ɛ mat kuthni kɛnɛ mat ta̱a̱ cieŋni dori. Ɛ ŋot kɛn Christianity ni ben. Gua̱a̱th ëëdan ɛ ŋot ɛ ka̱n Yecu, ka̱n ni dap, kiɛ ka̱n thilɛ mi ca ni ŋa̱c kɛ kui̱ Christianity, ca lat ɣöö ti Christmas tëë thi̱n. Kuɔlɛ ti thi̱n i̱di kiɛ ŋu mi tuɔɔk kä ba Christmas ba jɛ la̱t kiɛ ŋu mi mat jɛ thi̱n ɛn täämɛ ɛ Christianity ni kiɛ Christian ni tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Yecu Kritho, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ca jɛ la̱th thi̱n ɔ kiɛ ca jɛ la̱th kä ŋu kiɛ ŋu mi ca jɛ mat kɛ jɛ kɛɛl banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Luɔt Christmas kä kɛn tin piny gua̱a̱th ɛmɛ banɛ kɛ cu liŋ kɛɛl. Ca lat ɣöö nɛnɛ kɛ cäŋ 23 kä pay 12, cual kɛ jɛ i̱ solstice. Ɛ nath in kɔn kiɛ ɛ ciöt thok kuayni. Ɛn solstice ɛ cäŋ mi la pal kɛ ni tin cuali pagan. Pagan lotdɛ ni tin pal kɛ kuth gueyni, kä ci pal ni Jesus kiɛ cikɛ Christiani ce̱tkɛ ji̱ Greek kɛnɛ Romani, kɛn cualkɛ kɛ pagani kɛ ɣöö kɛn pal kɛn kuth gueyni ce̱tkɛ wal kɛnɛ kulaŋni tin ca rɔ̱diɛn lot kɛ ɣöö dee kɛ pal. Nɔmɔ ca jɛ lat inɔ. Mɛ nyuɔth ɣöö mɛ nhiam cäŋ 23 kä pay 12, ɛ jɛn cäŋ Christmas kä mi cuali solstice, ɛn solstice ɛ thok kuayni. Kɛn itin kɔn ɛn pal kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ, ɛ wa kɛn kɛ naath ɛn kɔn ɛ pal kɛ kuth gueyni kiɛ kuth cɛy-tan, ca jɛ lat inɔnɔ. Ɛn cäŋ ɛmɔ la kɛn ɛ ŋar kɛ jɛ kä la tuɔɔkɛ kɛ jɛ kɛ cäŋ 21 kä pay 12. Kä lat kɛn ɛn ɣöö ɛ jɛn cäŋ ɛn ciɛk ni jɛn, kɛ jɛn cäŋ ɛn la cäŋ rɔɔdɛ a ri̱t kɛ jɛ ɛ lo̱ jɛn ɛ cäŋ ca̱ŋ cuali solstice. Ɛn cäŋ ca̱ŋ ɛmɔ ɛ wa jɛn la ja̱ ŋarkɛ ɛ kä cɔl kɛn ɛ Christmas kɛ gua̱a̱th ëëdan. Cuali solstice mi nyoth ni ɣöö jɛn ɛ cäŋ mi la pal kɛ pagan kiɛ kɛ nath in kɔn tin pal kɛ kuth gueyni. Kuth gueyni mi lut kɔn ɛ ce̱tkɛ ji̱ wal. Ci ram mi lar ɛn ɣöö kiɛ nath lar jɛ ɣöö thilɛ Kuoth. Kɛ nath in kɔn tin tekɛ kuth gueyni ti pal kɛn kɛ kɛn nɛy ti tɔ̱ cual kɛ mɔn ɣöö ɛ pagan. Mi pali kuthdu, mi pali mɔ, ɛ ji̱n pagan. Ɛ jɛn cualɛ di, cualɛ solstice. Jɛn ɛ cäŋ pal kɛ mi lɛ kɛn ɛ pal kɛ jɛ. Ci kɔn mi nhiam ci kɔn ɛ ŋa̱c rɛwdɛ. Kä Rom kiɛ kɛ gua̱a̱th in daan in mëë ti Rom mëë tëë ruec. Kä kɛ ɛn Christmas ɛ cäŋ mi la ŋar kɛn kɛ jɛ. Kä cɔl kɛn ɛ nɛnɛ Saturnalia. Saturnalia la kɛn ɛ ŋar kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Kɛn lät kɛn ɛ kɛ nyuɔ̱thdiɛn kɛ kuoth mi cuali kuoth Saturn, god Saturn. Ala kuoth Saturn ɛmɔ ci Cɛytan. Cuali Saturn. Saturn jɛn ɛ kuoth mi la moc kɛ muc kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ, la jɛ moc kɛ muc ti ŋuan. La lɔcdɛ a jakä jaat tɛth kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ, ɛ cirɛ kɛ cäŋ mucni mi thop kɛ muc kɛ jɛ. Mi wi̱c kɔn Christmas ni ciaŋ gua̱thni diaal. La muc la ka thop kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Ɛ cäŋ mucni. La muc ɛ thopi bi ka̱m ram dan ɛ nhɔki. Kiɛ ɛ cäŋ mi la nɛy diaal rut yɛn rialikä kɛ ɣöö bi kɛn ji̱ thiekidiɛn bi kɛn kɛ moc kɛ muc, kiɛ bi kɛn kɛ moc kɛ ŋɔaani ti nhɔk lɔcdiɛn kɛ. Ɛn kuoth ɛmɔ cualɛ god Saturn, kiɛ kuoth Saturn. Ɛn kuoth Saturn ɛmɔ jɛn la lɔcdɛ jakä jaat tɛth kɛ mi ca jɛ moc kɛ muc. La kɛn ɛ pal kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kä Rom ca jɛ lat inɔnɔ. God Saturn ɛ kuoth mi la moc kɛ muc tɛthä lɔaac kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. La muc tɔ̱ la ka thop kɛ Rom kä jɛn ɛ cäŋ in cual kɛ ɛ Christmas, ɛ cäŋ Christmas kɛ. Mi bi kɔn kä diɔ̱ɔ̱kdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ, Christiani kɛnɛ da̱a̱p Jesus pay kɛ ben. Ɛn Christianity ca lat ɛn ɣöö ni walɛ ŋot kɛn Jesus ɛ ka̱n ni da̱a̱p. Kɛn Christiani la ŋa̱r kɛn mi cuali Easter kiɛ Easter. Ɛn ŋa̱r ɛmɔ cuali Easter la lɔcdiɛn ɛ tɛth kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Ɛn Easter ɛmɔ wala ja ŋa̱r kɛ kɔr run 400. Kä bikɛ ŋa̱r, bi kɛn ŋa̱r kɛ cäŋ 25 kä pay 12. Ɛn Easter. Kɛ jɛn bä, ɛ cäŋ la kɛn kuthkiɛn ɛ pal kɛ jɛ, ɛn cäŋ ɛmɔ. Kɛ ɛn tämɛ, ca jɛ ben mat kɛ ɣöö ba jɛ ŋa̱r, kä ca mat kɛ ɣöö i̱ ɛ jɛn cäŋ ɛ dap kɛ Jesus. Kä ca lat ɛn ɣöö thilɛ ram mi ŋäc cäŋ ɛ dap kɛ Jesus kiɛ ka̱n gɔ̱a̱r rɛy Baibol kä ɛn ɣöö Jesus kiɛ Yecu dap kɛ jɛ kɛ cäŋ 25 kiɛ cäŋ 24. Ka̱n gɔ̱a̱r rɛy Baibol kä ɛ thilɛ ram mi dee a lar bä ɛn ɣöö ca jɛ gɔ̱r rɛy Baibol kä. Kɛ nath in kɔn tin ci research ci kɛn a lat kiɛ tin kɔn ca duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ca jɛ go̱r, cɛ kɛn a lat ɛn ɣöö thilɛ ram mi ŋäc cäŋ ɛ dap kɛ Yecu. Thilɛ ram mi ŋäc cäŋ ɛ dan ɛ dap kɛ Gat Kuɔth ni Jesus. Ɛn cäŋ 25. Cäŋ 25 ɛmɛ, ɛ cäŋ mi la ŋa̱rkɛ kɛ kui̱ solstice ɛn can lat mɛndan. Ɛn solstice ci kɔn jek ɛn in, ɛ cäŋ mi la kɛn kuth kiɛ kuth gueyn la kɛn a pal kɛ jɛ ɛn cäŋ ɛmɔ cuali solstice. Kɛ cäŋ 25 kɛ gua̱a̱th ɛ wal. Ɛ cäŋ mi la pal kɛ kuth gueyni kiɛ kuth kulaŋni kiɛ jɔam. Kɛ jɛn cäŋ a la cäŋ ɛ keny kɛ jɛ ca lat inɔnɔ. Ɛn cäŋ na la cäŋ keny kɛ jɛ, wa mɛn la keny ɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, Ɛ wa ɛ jiɛɛndɛ kä jiɔam kulɛ wä kä mɛy kɛ kɔn ti kɔn kɛ jiɔam ti gɛr kɛ ro̱diɛn. Dee kɔn lar ti kɔn kɛ jiɔam, ti kɔn kɛ mɛy, ti kɔn kɛ ruel, ti kɔn kɛ tɔt. Bɛ nyɔk loc kä jiɔam bɛ wä kä mɛy. Ɛn cäŋ 25 ɛmɔ. Ko la cäŋ wa jɛn cäŋ ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ko la cäŋ mal a bä kiɛ bɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. A bɛ cu mal ko̱o̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ pɛ̈th kɛ wädɛ kä mɛy. Ca la dɔ cäŋ ɛmɔ la kɛn ŋar ɛmɔ la kɛn a ŋar. Kɛ jɛn cäŋ ɛn da̱a̱n ɛn cual kɛ solstice mi la kɛn kuth ɛn da̱a̱n ɛn pal kɛnɛ kiɛ kuth gue̱ny ɛn kɔn pal kɛn kɛ, bi kɛn pal kɛ jɛ ɛn cäŋ ɛmɔ. Kɛ jɛn cäŋ ala cäŋ ɛ keny kɛ jɛ ɛ gɔaa kɛ wädɛ kä mɛy mi nyuuth ni ɣöö ɛ cäŋ ɛn dap kɛ cäŋ ci ma Yecu Kritho kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ ca lat kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ dee ni gua̱c bä kɛ ruac ɛmɛ duŋni ɣöö ɛ research ni tin kɔn ɛ ca lat. Ci ɛn gɔ̱r kɛ mɔ, duŋni ɣöö cakɛ gɔ̱r ni kɛ gua̱a̱th Satan. Ŋuandiɛn, ca lat ɣöö gɛr cieŋ ni kuth ni gueyni kɛnɛ cieŋ nath. Christmas ɛ mat cäri. Nɛn ti pal kɛ kuth gueyni kɛn nɛy tin ŋa̱c kɛ ruac Kuɔth. Kɛ pëëliɛn kɛ naath kɛ ɣöö bi kɛn tekɛ mat kɛɛl. Kä matdiɛn ɛmɔ ba jɛ ŋar ɛ pagan kɛnɛ Christian. Ɛ pagan ci kɔn ŋa̱c mɛn da̱a̱n ɛn ɣöö kɛ naath in kɔn tin ci pal Yecu Kritho. Kɛ naath in kɔn in pal ni kuth gueyni. Ala matdiɛn gua̱a̱th kɛɛl kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ luɔt kiɛ bikɛ ro̱diɛn kulɛ mat kɛɛl ca lat ɣöö ci kɛn ɛ la̱th kä ŋu, ci kɛn la̱th kä Christmas. Ɛn ɛmɛ ɛ mi ca lat ni kɛ gua̱a̱th ëëdan, ci kɔn bi la̱th ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca ruac ɛmɔ ca jɛ kui̱ŋ piny ɛnɔnɔ. Mi nyuuth ni ɣöö ɛn Christmas ka̱n gɔ̱a̱r piny rɛy Baibol kä i̱ jɛn cäŋ ëëdan ëë dap kɛ Yecu Kritho. Duŋni ɣöö ɛ mat cäri kɛnɛ diaal tëë kɔn tëë ŋa̱c kɛ ŋɔak kiɛ nɛy diaal tëë kɔn tëë pɛl, kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi nɛy diaal bi kɛ lɔcdiɛn kula tɛth kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Kɛ cäŋ 25 ɛn ca kulɛ la̱th kä ɣöö ɛ jɛn cäŋ dap kɛ Yecu Kritho, ɛn cäŋ ɛmɔni ca lat ɣöö cäŋ solstice. Ɛn solstice ɛmɛ ɛ wa cäŋ mi la pal kɛ kuth gueyni kiɛ kuth kulaŋni, ɛ nath in kɔn ti la ji̱ Rom kiɛ nath tëë wal. Kä jɛn bä ɛ wa pal kɛ jɛ kɛ cäŋ 25 ɛ lo̱ lat kɛn ɛ jɛn cäŋ da̱a̱n la cäŋ ɛ dap kɛ jɛ. Cäŋ ɛ ŋäc kɔn ɛ ala jiɔam, jiɔam ɛ kɛl. Ala jiɔam, kɛ wä dɛn tämɛ kä pay kɛl ɛ bi benɛ, ɛ tuɔɔk kä pay kɛl, wä kä pay rɛw, wä kä pay diɔ̱k, bi piny bɛ lith ɛlɔ̱ŋ kä wa jɛn cäŋ da̱a̱n ɛn ca cäŋ ca jɛ dap kɛ jɛ. La dap kɛ jɛ kɛ jɛn pay wärä ɣöö mɛ. Kɛ ɣöö pɛnɛ kä pay kɛl, bi piny kɛɛliw, bɛ kööt, ɛ wänɛ kä pay diɔ̱k. Ɛn cäŋ ɛmɔ ɛn ɛmɔ kɛɛliw ca lat ɔ ba ŋu ba cɔl i̱di, ba cɔl ɛn ɣöö jɛn i̱ ɛ mɛy. A lo̱c ci piny cɛ mɛy, ci juaac cikɛ waaŋ, ɛ mɛn i̱ yiër cikɛ wä piny. Ɛn ɛmɔ kɛɛliw ca lat jɛn cäŋ dääp kä, ɛn dap kɛ cäŋ kɛ jɛ. Nɔmɔ ca jɛ kueŋ piny inɔnɔ, ka̱n a gɔ̱r rɛy Baibol kä duŋni ɣöö ci scholarly, ci kɛ ruac ɛmɛ ci kɛn ɛ kueŋ piny kɛ luɔtdɛ, jɛn cäŋ ɛn daan ɛn la luɔt Christmas kä. Mi ci ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛmɛ ruac ɛ ci liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, la cäŋ Christmas kɛ ɣöö ŋu luɔt ɛmɔ, cɛ lun ɣöö ci lɔc naath cɛ dee tɛth kɛɛl. Duŋni ɣöö go̱o̱r kɛ luɔt ɛmɔ thuɔ̱k thuɔ̱k kɛ ɣöö jɛn derɛ a cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ derɛ gua̱a̱n ɣöö dee lɔc naath tɛth kɛ jɛ. Dee lɔc naath derɛ tɛth. Kɛ ɣöö jɛn thilɛ mi jiääk lat kɛn jɛ kɛ jɛ. Ɛ man nɛn ni ji̱ Kua̱r Yecu mi ci kɛn go̱r ɣöö bi kɛn a mat kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Nɛmɛ da̱a̱ jɛ lär da̱a̱n a dee wä kä kɔn diaal. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe, kiɛ ku jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn, kä ku share bä ku jɛ gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ruacɛ da̱a̱n ci liŋ. Nɛmɛ ɣöö bi kɔn ŋuani banɛ kɛ ŋa̱c tin ga̱a̱c kɛ kɔn kiɛ tin ga̱a̱c kɛ wi̱i̱dan. Celebration kiɛ ŋa̱r da̱a̱n lɛt kɔnɛ ban luɔ̱nɛ kɛ banɛ ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn dee kɔn wä gua̱a̱k kɛ jɛ. Ji̱ ruacɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, cu jɛ pär wec jɛn ɣöö ji̱n bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV, ban lɛni jek. Ɛn Happy New Year in advance kiɛ a lɔcdan tɛth kɛ ruɔ̱n ji̱ di̱t ɛn bee, ɛ ŋot kɛn ɛ ben a lɔcdan tɛth, kä go̱n ɛ jɛn ɣöö ban rɔ̱dan naan kɛ jiäk tin kɔn, tin naŋ ɛ kɔrɛ jiäkni, kɛ ɣöö ban ruɔ̱n mi ji̱ di̱t bi kɔn wä thi̱n kɛ mal. Ruɔ̱n mi ji̱ di̱t, ruɔ̱n 2024 ɛn bee, bi lɔcdan bɛ tɛth thi̱n, kɛ ɣöö banɛ ti diaal kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɔn kɛ la̱r rɛy tekä, banɛ kɛ la̱t ɛ gɔaa, kä bi Kuoth bä bɛ kɔn diaal moc kɛ pual pua̱ny kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɔ. Bia tekɛ mal, ban lɛni jek kä ca̱r dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal.